Көрөөччүнэн ыы-быччары туолбут стадион бу өр кэтэһиилээх дьоллоох түгэн сыдьаайынан үөрүүнэн туолбут долгураҥар киирэн, тэбис-тэҥҥэ өрө көтөҕүллэ уруйдуу олордо. Ытык Тааттаны көрдөрөр, кэпсиир тыһыынчанан киһи бу үөрүүнү айарыттан сүргэлиин көтөҕүлүннэ. Иккис сыһыылаттан быһа бу соһоо сылдьабын. Хаста да аҕалан биэрэллэр, оҕускун баҕалан аҕаллыбыт дииллэр. Аны кыратык манна хорох-хорох дьон ыйыталлар, хантан аҕаллыҥ, куораттан аҕаллын дуо дииллэр. Оҕолуун, улаханныын харахтарыгар уоттаах үтүмэн киһи кыттыбыт Манчаары оонньууларын аһыллыыта дьон сүрэҕин өрүкүтэ, долгута үрдүк таһымҥа чаҕылхайдык ааста. Күүппүппүт кэллэ. Таатта дьоно-сэргэтэ үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Үчүгэй баҕайы представление буолла. Былаахпыт үчүгэйдик таҕыста, уоппут үчүгэйдик умайда, барыта үчүгэй баҕайы тэрээһин буолла. Наһаа элбэх киһи кытынна, онтон наһаа үөрдүбүт. Түмүк түмүгэ кэлэн олох биһи олох наһаа өрө көтөҕүүлээх. Олох ассардаттан оннук этэ дии. Онтон бу түмүгэр олох кэлэммит олох хадырым наһаа наһаа дьоллоохпут. Спортсменнарбыт да эрэл кыымын ыллахтара буолуо. Күүстээхтик киирсэллэр диэн эрэллээхпин мин. Мин да кыра оҕолун сөбүлээтим. Ыччаттары Күрэхтэһии эмиэ маннык үчүгэй баадык халҕанан түмүктэниэ диэн эрэнэбин. Үчүгэй бу бачча улахан тэрээһиҥҥэ кыттыгастаах буолар диэн анарык улахан тутуох буолар буоллаҕа барыбытыгар эппиэтинэс үөрүү-көтүү оҕом эмиэ кытта сылдьар просто адреналин барытыгар эҕэрдэ Долгутуулаах, үөрүүлээх барыта хайда эрэ эмискэ баай буолан хаалла. Этэргэ биһиги токуйдааппыт ыраатта бу туох биллиэҕиттэн режиссер буоларбын биллиэҕиттэн хамаандабын хомуйа охсон бу миигин кытта адьахайдаа үчүгэй хамаанда үлэлээтэ. Күрэс төрүт көрүҥнэрин уотун Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Таатталар киэн туттар уолбут Игнат Андросов уматта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров,